سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан вай йишиге مخارج الحروف яха раздел. Места образования букв. Из махрадж яхар Ӏарбий меттагахьа хӀама хьарадоала моттиг. Место выхода яха маӀан да цун. А таджвидагахьа къаьстта алап хьарадоала моттиг. То есть место образования буквы. ТӀаккха ераш именно махраджаш 17 я. ХӀанз Ибн аль-Джазари яха. Цо ший байташка доаладаьд: مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. Алапаш хьарадоала моттиг, махраджаш 17 я, дукха мел ба Ӏаламнаха гаргга. ТӀаккха алапаш 28 ма дий, махраджаш 17 ма хӀанз яц аьнначул тӀехьагӀа, цхьайола махрадж хул, шийна чура кхо алап хьарадоалаш, е ши алап хьарадоалаш. Цудухьа тӀаккха хьакӀезига лу вайш. Цудухьа махраджаш 17 я. В основном хӀанз алап хьарадоала моттиг пхиъ я, къамаргаш я, тӀаккха полость горла я, мотт бола моттиг я, именно метта тӀа хьадоалаш я. Мераж я и бордаш да. Уж пхи моттиг. Уж хӀара ер ювцаргья вай уж. ТӀаккха эггара хьалхагӀа къамарг хьоаергья вай, хӀана аьлча вай махраджаш кӀалхара къамарг йолча, нижняя часть горла хьалйоагӀа вай, бордашка кхаччалца. Эггара хьалхагӀа хьамза, хьа, ер ши алап дувцаргда вай. Уж кӀалхара къамарг чу хьарадоалаш да, нижняя часть горла. Хьамза, хьа, ши алап. ТӀаккха вай хьоаяь из полость горла яха из полость ярий, полость рта. Цу чура кхо алап дар вай хьарадоалаш. Алиф, вав, я. Уж буква удлинения да, мадд хьарфаш. Масала, قال، قيل، يقول. Вай дӀа правило ювцаш мишта доагӀар? Шоаш алапаш дешаш дац, цар еррига функци малагӀа яр, шоашта хьалха доагӀаш алап из дӀаьха дар. Масала, قال، قيل، يقول. А алапаш именно кӀалхара къамарг чу хьарадоала ши алап да: хьамза, хьа. Масала, хьа, хьи, хӀу, ахь. Хьа, хьи, хӀу. Масала, а, и, у. Из кӀалхара къамарг чу хьарадоалаш алапаш да. Нижняя часть горла. Укхунга вала хало яц хьаволча хана. Цул тӀехьагӀа юкъера къамарг чура хьарадоалаш да Ӏайни, хьаи. Средняя часть горла. Ӏайн, хьа. Масала, Ӏа, Ӏи, Ӏу, аӀ. Или хьа, хьи, хьу, ахь. То есть агӀан юкъе малагӀа башха я? УгӀанагӀи хьаи. Е вай дийца дола хьаи. То есть ер кӀаьда да, ер кӀалхара къамарг чу да. Хьа, хьа, хьи, хӀу. Масала, اهدنا الصراط المستقيم. Ихь, اهدنا. А ер уже хьа да, твёрдый. Хьа, хьи, хьу, ахь. Цул тӀехьагӀа лакхера къамарг, верхняя часть горла. Укхаза ши алап да. ГӀайн, хо. ГӀо, гӀи, гӀу, агӀ. Хо, хи, ху, ах. Ер шаккхе твёрдый алапашта юкъе доагӀаш да. Всего твёрдый алапаш дар вай: сод, дод, тӀо, зо, гӀайн, къоф, хо. Ер царна юкъе доагӀаш да шаккхе. Уж твёрдый алапаш, уж чӀоагӀа алапаш хьаоалача хана тӀехьашкара мотт хьалъайлу вай. Духьа ер ши алап лакхера къамарг чу даьлар вай, гӀайни, хои. Иштта общем къамарг чу ялх алап да. Хьамза, хьа, кӀалхара къамарг я, Ӏайн, хьа, юкъера къамарг я, гӀайн, хо, лакхера я. Цул тӀехьагӀа уже къамарг яьнначул тӀехьагӀа тӀаккха уже мотт бу вай. Метта тӀара хьаарадоалаш 18 алап да, эггара дукха да. 18 букв. Эггара хьалха къоф доагӀа вай. Къоф тӀехьашкара мотт дӀатӀаотт, е кӀаьда сигале йолча. Из мягкое нёбо. Къо, къоф. Къо, къи, къу. Акъо. Акъо. Из акъо хӀана оал вай? Укхаза къалкъала яха правило яр. Из да книжка чу хьайоагӀа вай. Къоф, тӀо, джим, ба, дал. Уж пхи алап долча хана царна сотрясени йор вай. Акъо. Къо, къий, къу. То есть тӀехьашкара мотт дӀатӀаотт вай, кӀаьцигала йолча тӀехьашкара. Къо. И мотт хьалъайло, хӀана аьлча из твёрдый алап хиларах. Из доаллашехь цун тӀехьа доагӀа вай каф. Е каф яха алап укхун тӀехьашкара мотт дӀатӀаотт, но чӀоагӀа сигала йолча отт. ХӀана аьлча кӀаьцигала йолча къоф ма дарий вай, тӀаккха чӀоагӀа сигала йолча отт. Твёрдый нёбо. Ка, ки, ку, ак. Ак. Каф даьнначул тӀехьагӀа тӀаккха кхо алап дӀа-хьа доагӀа. Джим, шин, я. Укх кхаьнне махраж ца е, из мала я? Юкъера мотт лакхе сигале дӀатӀаотт. Джим, джим, потом шин и я. Джа, джи, джу, адж. Ша, ши, шу, аш. Я, йи, ю, ай. Ну, башхало мала я, ани къи, юкъера моттиг джими кӀезига лоаца я, шини дукха я, яй кхы а дукха я. Цул тӀехьагӀа дод яха алап доагӀа вай. Цхьаккха кхыдола алапаш тара доацаш. Е алап правая часть или левая часть. Мотт дӀатӀаоттабу вай, лакхера кхалаш йолча. Е аьтта оагӀув дӀатӀаоттаю, е аьрда оагӀув дӀатӀаоттаю, атта йолча оагӀорахьа. И еррига дӀатӀатаӀар, из давлени именно цу боковой части хила еза. Е аьтта оагӀорахьа хила еза из, е аьрда оагӀорахьа хила еза. ХӀанз вай хьаькхача тайпара. Ай хьалхашка яхар Ӏажах, е точка латтача, из мотт дӀатӀахьокхалу е, ну, давлени хила йиш яц. ХӀана давлени цига чухуле, уже дал хургда из. КӀаьда хургда из. Масала, дод, дод, до, ди, ду, ад, до, ди, ду. Просто дод Ӏаяьнначул тӀехьагӀа уже дали санна звук я цун. Цудухьа укхаза до, дод, до, ди, ду, ад, ад. Е аьтта оагӀорахьа оттабу мотт, е аьрда оагӀорахьа оттабу. ТӀаккха шаккхе оттабеш хул, шаккхе цхьатарра тоаеш. И правый, и левый. Иштта доаккх из. Цул тӀехьагӀа лам доагӀа. Лам мотти бухь дӀатӀаотт, сигале дӀайолалуча метте. Нагахь царгаш я, тӀаккха долаш да, тӀаккха сигале дӀайолалуча метте. Лам, ла, ли, лу. Ал, ал. ТӀаккха цхьа моттиг йоагӀа вай лам твёрдо деш. Из малагӀа яр? АллахӀ яха дешагахь. То АллахӀ яха дешагахь лам дийшача хана цига уже тӀехьашкара мотт хьалъайло. ХӀана аьлча твёрдо алап доаккхача хана из мотт хьалъайбала беза. АллахӀ. Из твёрдо маца дешар, нагахь санна цу АллахӀ яха деша хьалха у доагӀаш хуле дамма, е а доагӀаш хуле фатхьа. В остальном случае уже кӀаьда дешар, масала, бисмиллахӀи, алхьамдулиллахӀи, цига кӀаьда дар. Ши кӀаьда алап да из. Ла, ли, лу, ал. Лам даьнначул тӀехьагӀа тӀаккха нун доагӀа. Нун мотти бухь дӀатӀаотт долаш долча. Сигале оттац, царгашта оттац, именно долаш долча. Нун. На, ни, ну, ан, ан. И укхангахьа дополнительно малагӀа да хьа, тхьовра аьлча, мераж чура. Мераж чура гӀуннат ала йола. Из гӀуннат яхар назализация я из. Цу мераж чу хьайоагӀа звук. Масала, ан, ин, ун. Вай мераж дӀакъайлача тӀехьа хьоалу вайна. Масала, на, ни, ну. А мераж дӀакъайлача тӀехьа на, ни, ну. Оаз хувцаялар. Масала, ан, ин, ун. А мераж дӀакъайлача тӀехьа ан, ин, ун. Из хьаоалац вайна. ХӀана аьлча цу нунагахьеи мимагахьеи кхы дополнительно хьайоагӀаш я из. ГӀунна яха свойство. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ро доагӀа. Ро цу мотти лакхера из оагӀув цу долаш долча дӀатӀаотт вай. Масала, ро, ро. Из мотт кӀезига хьакхоссаш санна хул вай из. Цхьа, мишта аргда, сужаться деш санна. Ро, ар, ир, ур. Из ро твёрдо долаш, мягкий долаш моттиг я, из вай книжка чу хьайоагӀа. Масала, цу хьалха и долча, масала, ФирӀавну, ФирӀавну. А вешта дийшача хана ро, ру твёрдо да, ри мягкий да. Да? Ар, ур, потом ир. Уж мягкий хул из. Рон тӀехьа тӀаккха тӀои, таи, далли. Акхар махраж цаӀ я. Из малагӀа я? Цу мотте бухьа царгаш дӀайолалуш хьатӀаоттабу. ТӀо, та, дал. Е кхаьнна махраж цаӀ я, ну башхало малагӀа я? ТӀо твёрдый алап да. Цудухьа твёрдый алап оалача хана тӀехьашкара мотт хьалъайлу аьлар вай. Масала, тӀо, тӀи, тӀу, атӀо, атӀо. АтӀо хӀана оал вай, хӀана аьлча, из къалкъалахь юкъера алап да из. Цул тӀехьагӀа та, ти, ту, ат. Да, ди, ду, ад, ад. Цул тӀехьагӀа содди, синни, зайи доагӀа. Акхар махраж цаӀ я. Из мотт дӀатӀаотт кӀалхара царгаш йолча. Со, си, су, ас. Син. Са, си, су, ас. За, зи, зу, аз. Яхани юкъе башхало я сод твёрдый хилар. А вешта махраж цаӀ я. Цул тӀехьагӀа зои, саи, залли доагӀа. Акхар махраж цаӀ я, мотти бухьи, царги бухь вӀашагӀкхет. Кхы а межзубный алапаш оал, хӀана аьлча мотт шин царга хьаарабалара. Масала, хьаарабала кӀезига мара дац. Зо, зо, зи, зу, аз, аз. Потом са, си, су, ас. За, зи, зу, аз. Акхарна юкъера башхало я зо твёрдый алап хилар. Махраж цаӀ я. Цул тӀехьагӀа фа доагӀа вай. Фа лакхерча царга борда тӀатӀаотт. Цу внутренняя часть. Фа. Фа, фи, фу. Аф. Аф. Цул тӀехьагӀа юхедесса алапаш да мими, баи, вави. Е кхо алап бордашта хьадоалаш да. Фа да бордашта, ну, укхаза кхы царгаш яр задействованы. А укхаза къаьстта бордаш мара дац. Хьалхара дар мим, ши борд вӀашагӀтоадаь оал вай. Мим, мим, ма, ми, му. Ам. Укхангахьа нунагахьа санна дополнительно гӀуннат я хьайоагӀаш мерачара. Масала, ма, ми, му. Мераж дӀакъайлача ма, ми, му. Из оаз хоадаб вай. Цудухьа нунагахьа, мимагахьа дополнительно гӀуннат яр. Ма, ми, му, ам. ТӀаккха ба доагӀа, ба ши борд вӀашагӀтехьа хьаоалаяр. Ба, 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 би, бу, аб, аб. И тӀеххьара алап вав да, ва, ви, ву. Ер бордашта доккха алап да. Ну, ер бордаш хьатӀатоадац, юкъера щель я, и бордаш дӀахьалхашка долх. Цхьа бордаш трубочку. Ва, ви, ву. Цхьачар ва яхаш деш, из гӀалат да. Ва. ТӀаккха сура Нас дешача хана: من شر الوسواس الخناس. Цхьачар васвасил яхаш деш хул. Из гӀалат да. Цунна оаз ва, ви, ву аьнна. Укхаза ер урок чакхйоал вай. والحمد لله رب العالمين.